de Pépieux aujourd'hui pour un petit concert fable et chanson de Claude Nougaro. Je voudrais juste signaler aussi que demain, dans la salle d'à côté, vous pourrez venir découvrir un nouveau spectacle qui a été créé cette année, qui a pour titre Atmosphère, qui n'a absolument rien à voir avec ce soir. Et je vous invite donc, pour la modique somme de 3 euros, à revenir demain pour voir une autre partie et une autre facette de l'association Diversité à Minervois. Alors, merci, bonne soirée et à tout à l'heure. Thank you.
conduite building. À Blagnac, les avions sont plus beaux. Si l'un me ramène sur cette ville, pourrais-je encore y voir la belle séduction? Oh mon Paris, oh Toulouse, la baignoire, je replonge, je m'éponge, je me pèse là-dessus. Je reçus. Un obèse près de moi meurt d'attaque dans sa flaque. Pauvre cardiaque. Le sauna. On me masse dans la masse sous les jets dirigés. Je liquide mes lipides et je pisse. Pisse comme 10. Picolant, moult verre, ruisselant d'eau sévère, quand je sors tout humide à l'air libre, merde, il pleut. Triste sort. Foin du lard, cher Guérard, cordon bleu. Vite, à table! Eau potable. Qu'est-ce qu'on croque dans l'auberge? Une asperge dans l'œuf coque. Pour la fin de la fin, une compote se complote. Je me guette. Taille de guêpe. Mince buste, je déguste les kilos de sous l'eau que j'enterre solitaire à prix d'or. Dessous l'eau de ce port, seule l'encre reste à l'encre. Pour la pêche, de beaux verres, panne sèche. Eugénie, pas de génie, j'en génie. Et les heures de l'église goûtent, sonnent, vite. Valise! Ma cuisine! Ta bonne mine, petite usine, qui s'anime de frangins, de frangines, sa gratine, épluchons les oignons, surveillons la cuisson du gigot de mouton au soisson, spaghetti al dente. Allez, go, attaquons, on s'éclate, les tomates écarlates, les radis de paradis, saucissons, le morgon, tire-bouchon, oh, hop! La java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans l'eau. Gaz entre le jazz et la java. Chaque jour on ne plus rien, le jazz qui s'installe. Alors la rage au cœur, la java fait la malle. Ses petits fesses en bataille sous sa jupe pendue. Elle écrase sa gauloise, s'en va dans la rue. Quand le jazz est là. La java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans l'eau. Jazz entre le café et la java. Quand j'écoute Béa, un solo de batterie, là la java qui râle au vent de la partie. Mais quand je dis bravo à l'accordéoniste, c'est le jazz qui m'engueule, me prétend de l'assiste. Quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air.
La java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le bout. Jazz entre le jazz et la java. Jazz et java copains, ça doit pouvoir se faire. Pour qu'il offre bien s'y tienne, je partage en frère. Je donne jazz mes pieds pour marquer son tempo. Et je donne à la java mes mains pour le bas de son dos. Et je donne à la java mes mains pour le bas de son dos. Dans l'anneau noirâtre des gens qui l'aspiraient comme une lèvre. Mais aussi là-haut. Là-haut, la regardait maintes gargouilles, regard de pierre, l'un se mouille. C'est l'œil bleu de Quasimodo. Et le bossu d'un pas qui cloche s'en va sonner un chant de cloche. Et ding, ding, ding pour la divine. Et ding, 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 et sourd ding. Et ding, ding, dong. Au gros bourdon, carillonnons. Longs cheveux noirs et poils de neige, au pied des tours, dansent en rond. Quasimodo, de son balcon, bavant de joie, suit leur manège. On m'a menti, dit-il tout bas, à moins que le monde ne change. Car s'il n'existe qu'un seul ange, il n'est point au ciel, mais en bas. L'adoration dans son poitrail l'illumine comme un vitrail. Et ding, ding, ding pour la divine. Et ding, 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 et sourd ding. Et ding, ding, dong, au gros bourdon. Carillonnons ! Bon carillon, prête tes cordes que je les noue d'un seul tenant et que j'aille me balançant jusqu'à ce corps, jusqu'à ces cornes. Ainsi soit-il. De Notre-Dame, le singe humain s'élance et plane. Et l'on vit s'envoler tout là-haut, sous le bras de Quasimodo, qui, sur sa liane d'un coup, hop, l'enlève. La blanche, douce, jante, chèvre. Et ding, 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 pour la divine. Et ding, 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 et sourd ding. Et ding, ding, dong. Mais... Je t'aime.
Je serai ton inspiratrice, disait-elle au compositeur. Ils se marièrent à Saint-Sulpice, sous le regard du créateur. Dans un trois pièces, ils installèrent le piano à queue, leurs deux cœurs. Les doigts inspirés attaquèrent quand retentit l'aspirateur. L'artiste crispa les paupières sur la perfection d'un accord. L'aspirateur et la poussière se combattaient au corps à corps. Arrête un peu, je t'en prie, Claire. Ainsi se nommait l'âme sœur qui répondit. Je me vois les pierres, il faut changer l'aspirateur. L'aspirateur ? L'aspirateur ! Ce sont de vrais nids à poussière que ces appartements vieillots. Je veux que ta maison soit claire et brille autant que ton brio. Le lendemain, l'inspiratrice et son nouvel inhalateur labourent, pompent, sucent, ratissent, balayent la pluie à coups de moteur, d'aspirateur, d'aspirateur, arrête, Claire, aïe, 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 aïe. Prends ton plumeau, prends un balai. Comment veux-tu que je travaille? Béjar me commande un balai. Je n'en peux plus de ce vacarme. J'aspire au calme inspirateur. Claire est en pleurs. Claire est en larmes dans le placard. L'aspirateur. L'aspirateur, l'aspirateur. Délicieux, le silence neige. Le musicien sur son clavier fait ruisseler de doux arpèges en attendant son parolier. Tiens, le voici, la mine fière, son dernier titre sur le cœur. Poussière, tout n'est que poussière. J'entends un blues avec des cœurs et pourquoi pas des aspirateurs. Aspirateur, conspirateur. Ulcéré repart le poète avec son œuvre sur le foie. Permets au moins que j'époussette, demande Claire, rien qu'une fois. Regarde, amour, c'est plein de cendres. Je n'ai besoin que d'un quart d'heure. C'est entendu, je vais descendre. À peine est-il dans l'ascenseur que vrombit le tuyau têteur. L'aspirateur. L'engin rugit, l'humeur gloutonne, broute les murs, après le sol, sur le clavier, il s'époumonne par-ci, par-là, il gobe un sol. Enfin se tait la grosse bouche. Revient l'artiste scrutateur. Mon piano, clair. Où sont les touches? Mon ré, forêt, mon do, ma lèvre. Dans les tripes de l'aspirateur. L'aspirateur? L'aspirant! D'un infarctus, Alfred s'écroule. Ainsi se nommait ce génie. Grand Dieu, sous ses pieds se déroule la moquette du paradis. Un séraphin, ou séraphine, en jugé par ses rondeurs, le conduit par des voies divines. Tout n'est qu'éclat, fraîcheur, splendeur. Ah, nul besoin d'aspirateur. Devant un grand queue, on l'installe. Cristal de joie, pur diapason. L'air étincelle de pétales partout, prairies et frondaisons. Mais que voit-il là-bas? C'est clair qu'il le rejoint en quelques bonds. Sans toi, si lourde était la terre, je n'ai pu te survivre, non? Et maintenant, que vas-tu faire? Demande Alfred d'un certain ton. Claire regarde à l'horizon. Où est la tondeuse à gazon? Où est la tondeuse à gazon? Thank you.
le ciel, l'oiseau, rien. En dedans, chante pour moi, Louis. Oh oui, chante, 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 ça tient chaud. J'ai froid, oh moi, qui suis blanc de peau. Devant mon lit. Lentement, ces filons se rassemblaient pour former un corps. Quand les derniers flocons eurent terminé leur course, un ange était là. Un ange réglementaire avec ses grandes ailes de lait. Comme une flèche d'un carquois, de son épaule, il tire une plume, il me l'attend. Il me la donne et me dit « C'est une plume d'ange. Montre-la autour de toi, qu'un seul humain te croit et ce monde malheureux s'ouvrira au monde de la joie. Qu'un seul humain te croit avec ta plume d'ange. Adieu et n'oublie pas, la foi est plus belle que Dieu. » Et l'ange disparut, laissant la plume entre mes mains. Dans le noir, je restais longtemps illuminé, grelottant d'extase, lissant la plume, la respirant.
En ce temps-là, je vivais pour les saints somptueux d'une passion néfaste. J'allume, je la réveille. Mon amour, regarde cette plume. C'est une plume d'ange. Oui, un ange était là. Il vient de me la donner. Oh, ma chérie, tu me sais incapable de mensonges, de plaisanteries scabreuses. Mon amour, il faut que tu me croies et tu vas voir le monde. La belle, le visage obscurci de cheveux, d'araignée de sommeil, me répondit « Fous-moi la paix, je voudrais dormir et cesse de fumer ton satané Népal !» Et merde, elle se retourne. Au petit matin, parmi les nègres des poubelles et les premiers pigeons, je filais chez mon ami le plus sûr. Je montrais ma plume à l'Afrique, aux poubelles et bien sûr aux pigeons qui me faisaient des roucoulements de considération admirative. Je sonne. Voici mon ami, André. Posément, avec précision, je vidais mon sac biblique, mon oreiller céleste. Tu m'entends bien, André, que l'on me prenne au sérieux et l'humanité tout entière s'arrache à son orbite de malédiction guerroyante et funeste. À dégager, fini la souffrance, la sottise, la joie, la lumière débarque. André se massait pensivement la tempe. Il me fit un sourire ému, m'entraîna dans la cuisine et, devant un café, m'expliqua que moi, sensible, moi, enclin au mysticisme sauvage, moi, devais reconsidérer cette apparition. Le repos, l'air de la campagne, avec les oiseaux précisément, les vrais. Je me retrouvais dans la rue grondante, tenaillant la plume dans ma poche. Que dire? Que faire? Monsieur l'agent, regardez, c'est une plume d'ange. Il me croit. Aussitôt, les tonitruants troupeaux de bagnoles déjà hargneuses s'aplatissent. Des hommes radieux en sortent, auréolés de leur volant, et s'embrassent en sanglotant. Soyons sérieux. Je marchais, regardant les visages. Celui-ci... La petite dame, là, non. Mais, soudain, l'idée m'envahit, évidente, éclatante. Abandonnons les hommes. Adressons-nous aux enfants. Eux seuls savent que la foi est plus belle que Dieu. Les enfants, oui, mais lequel? Je marchais, je ne regardais plus la gueule des passants hagards, mais en moi, des guirlandes de visages d'enfants, mes chéris, mes féeriques, mes crédules me souriaient. Je marchais, je volais, le vent de mes pas feuilletait Paris. Pages de pierre, de bitume, de pavés maintenant, ceux de la rue Saint-Vincent. Les escaliers de Montmartre, je monte, je descends, puis je me fige près d'une école rue du Mont-Cenis. Là, quelques femmes attendaient la sortie des gosses. Faussement paternel, j'attends, moi aussi. Les voilà. Ils débouchent de la maternelle par fraîche bouffée, par bouillonnement bariolé. Mon regard papillonne de frimousses en minois détente une révélation. Sur le seuil de l'école, une petite fille s'est arrêtée. Dans la vive lumière d'avril, elle cligne ses petits yeux de jais un peu bridés, un peu chinois, et se les frotte vigoureusement. Puis elle reprend son cartable orange, tout rebondi de mathématiques modernes. Alors j'ai suivi la boule brune et bouclée de sa tête, gravissant derrière elle les escaliers de la butte. À quelques cent mètres, elle pénétra dans un immeuble. Longtemps, je restais là, me caressant les dents avec le bec de ma plume.
Le lendemain, je revins à la sortie de l'école, et le surlendemain, et les jours qui suivirent. Elle s'appelait Fanny. Mais je ne me décidais pas à l'aborder. Et si je lui faisais peur, avec ma bouche sèche, avec ma sueur sacrée, avec ma pâleur mortelle, vitale, hein? Qu'est-ce que je fais? Je l'avale, ma plume? Je la plante dans le but somptueux de ma passion néfaste? Puis, un jeudi, je me suis dit, je lui dis, les poumons de printemps exhalaient leur première haleine de peste paradisiaque. J'ai précipité mon pas, j'ai tendu ma main vers la tête frisée quand, au moment où j'allais l'atteindre sur ma propre épaule, une pesante main s'est abattue. Je me retourne. Ils étaient deux. Ils empestaient le bas. Les commissariats. Vous les connaissez, les commissariats? Les flics tapent le carton dans de la bouloise, du sandwich, une couche de tabac, une couche de passage à tabac. Le commissaire était bon enfant. Il ne roulait pas les mécaniques, mais les airs. Asseyez-vous. Il me semble vous avoir déjà vu quelque part, vous. Alors, comme ça, vous êtes une petite fille. Quitte à passer pour un détraqué, je vais vous expliquer, monsieur, la véritable raison qui m'a fait m'approcher de cet enfant. Je sors ma plume et j'y vais de mon couplet nocturne et miraculeux. Fanny, j'en suis certain, aurait cru. Les assassins, les polices, notre séculaire tennis de coup dur, tout ça, c'était fini, envolé. Voyons l'objet, me dit le commissaire. D'entre mes doigts tremblants, il saisit la plume sainte pour la faire techniquement rouler devant un sourcil bonhomme. C'est de l'or, ça. Oh, c'est pas de la colombe, en tout cas, je m'y connais, hein, je suis du Périgord. Monsieur, ce n'est pas de l'ange. Ce n'est pas de loi, c'est de l'ange, vous dis-je. Calmez-vous, calmez-vous, mais vous avouez tout de même qu'une telle affirmation exige d'être appuyée par un minimum d'enquête. Hé, faute de preuves. Hein? Bon. Vous allez patienter un moment. On va s'occuper de vous. Mais gentiment, hein. Gentiment. On s'est occupé de moi. Gentiment. Entre deux électrochocs, je me balade dans le parc de la clinique psychiatrique qui m'héberge depuis un mois. Parmi les divers siphonnés qui s'ébattent ou s'abattent sur les aimables gazons, il en est un qui me fascine. C'est un vieil homme, très beau. Il reste toujours immobile là, sur une allée du parc devant un grand cèdre du Liban. Parfois, il étend lentement ses bras et semble psalmodier un texte secret ou sacré. C'est un type surprenant. J'ai fini par m'approcher de lui, par lui adresser la parole. Aujourd'hui, nous sommes amis. C'est un type surprenant, un savant, un poète. Vous dire qu'il sait tout, qu'il a tout appris, compris, perçu, percé, c'est peu dire. De sa barbe un peu verte, aux poils épais et tordus, le verbe sort calme et fruité. Abreuvant un récit où toutes les mystiques, les métaphysiques, les sciences humaines s'assemblent, se rassemblent pour se ressembler dans le puits étoilé de sa mémoire, dans ce puits de jouvence intellectuelle, saut, je descends. Saut débordant de l'eau claire et limpide, de l'intelligence alliée à l'amour, je remonte. Parfois, il ne dit rien. Déplie de sa grosse, de sa robe de bure, il sort des noix. De grosses noix, qu'il les prise d'un coup, dans sa paume, pour me les offrir. Un jour, où il me parle
d'ornithologie comparée entre Olivier Messiaen et Charlie Parker, je ne l'écoute plus. Un grand vide se fait en moi. Cet humain dont l'ange t'a parlé, cet homme qui peut croire à ta plume, c'est lui. Il est là, devant toi. Sans hésiter, je sors ma plume. Les yeux mordorés lancent une étincelle. Il examine la plume avec une acuité qui me fait frémir de la tête aux pieds. Quel magnifique spécimen de plume d'ange vous avez là, ami. Vous me croyez? Vous savez? Pardi, je vous crois. La nacrure des barbes, le tuyau légèrement cannelé, on ne peut s'y méprendre. Je puis même rajouter qu'il s'agit d'une peine d'Angelus maliciosus. Mais alors, puisqu'il est dit qu'un homme croyant à ma plume, le monde est sauvé, je vous arrête, ami. Je ne suis pas un homme. Vous n'êtes pas un homme. Nullement, je suis un noyé. Vous êtes noyé? Non, je suis un noyé. L'arbre. Je suis un arbre. Il y eut un frisson de l'air. De la cime du grand cèdre, un oiseau s'est détaché pour venir se poser sur l'épaule du vieillard. Et je crus reconnaître, miniaturisé, l'ange malicieux qui m'avait visité. Alors, tous les trois, l'ange, le vieil homme et moi, nous avons ri. Nous avons ri. Nous avons bien ri. Nous avons ri longtemps, longtemps. Le fou rire, quoi. Le fou rire. Fou rire. Brune gagnée à la blonde perdue, Cécile.